Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Puspita Dwi Utami, NIM T 2018-7110 dari kelas Matematika 3, Prodi Tadris Matematika, Universitas Islam Negeri Kiai Haji Ahmad Siddiq, Jember. Di sini saya akan menjelaskan tentang sejarah peradaban Islam di Asia Tenggara. Video ini disusun untuk memenuhi tugas pada mata kuliah Sejarah Peradaban Islam yang diampu oleh Bapak Haji Muhammad Syamsuddini MAG. Di sini saya akan menjelaskan tentang sejarah peradaban Islam di Malaysia. Pokok pembahasan pertama meliputi peta negara. Kedua, sejarah berdirinya negara. Ketiga, tokoh Islam, pemikiran dan karya-karyanya. Dan yang terakhir, peradaban Islam yang muncul di negara tersebut. Yang pertama, peta negara. Ini merupakan peta negara di negara Malaysia. Malaysia Barat terletak di semenanjung Malaysia yang tergabung menjadi satu dengan daratan Asia. Di sebelah utara berbatasan dengan negara Thailand, dan sebelah selatan berbatasan dengan negara Indonesia dan Singapura. Sebelah timur berbatasan dengan Laut Cina Selatan dan Laut Natuna. Sebelah barat berbatasan dengan Selat Melaka dan Pulau Sumatera. Malaysia Timur atau Sarawak dan Sabah terletak di bagian utara Pulau Kalimantan. Sejarah berdirinya negara Malaysia. Nama Malaysia diadopsi pada tahun 1963 ketika Federasi Malaya bertambah di Singapura, Sabah, dan Sarawak membentuk federasi bernama Malaysia. Malaysia berdiri dengan kerajaan induk yang tertuanya Malaka. Sedangkan pendiri Malaka adalah seorang pangeran dari Sumatera Sriwijaya. Semenanjung Malaysia berkembang sebagai pusat perdagangan utama di Asia Tenggara. Karena berkembangnya perdagangan antara Cina dan India dan negara lainnya melalui Selat Malaka. Pada awal abad ke-15, Kesultanan Malaka mendirikan dinasti yang dimulai oleh pangeran dari Palembang. Dengan Malaka sebagai ibu kota kesultanan ini mengontrol wilayah yang sekarang yaitu semenanjung Malaysia. Kerajaan ini berlangsung selama lebih dari 1 abad dan dalam periode tersebut menyebarkan Islam ke seluruh kepulauan Melayu. Malaka sebagai pelabuhan perdagangan penting yang terletak hampir di tengah-tengah rute perdagangan Cina dan India. Tokoh-tokoh Islam. Adapun beberapa tokoh-tokoh di negara Malaysia. Yang pertama, Allahyarham Ustadz Abu Bakar Al-Bakir. Yang kedua, Dr. Moh Asri bin Zainul Abidin. Yang ketiga, Datuk Sri Haji Moh Najib bin Tun Haji Abdul Rojak, di mana Datuk Sri Haji merupakan Perdana Menteri Malaysia yang ke-6 sejak 3 April 2009. Yang keempat, Datuk Sri Utama Tun Abdullah bin Haji Ahmad Badawi, yang merupakan bekas Perdana Menteri Malaysia ke-5, yang mewarisi kepemimpinannya daripada Tun Dr. Mahathir bin Mohamad. Yang kelima, Tun Dr. Mahathir bin Mohamad. Beliau adalah Perdana Menteri Malaysia yang keempat. Yang keenam, Tun Hussein bin Dato' On, yang merupakan Perdana Menteri Malaysia ketiga yang berkhidmat dari tahun 1976 sampai 1981. Yang ketujuh, Tun Haji Abdul Razak bin Haji Dato' Hussein,
yaitu Perdana Menteri Malaysia kedua yang berkhidmat dari tahun 1970 sampai 1976. Dan yang terakhir, Tunku Abdul Rahman putra Al-Hajj Ibni Almarhum Sultan Abdul Hamid Shah, yaitu Ketua Menteri Persekutuan Tanah Melayu tahun 1955 dan Perdana Menteri pertama sejak kemerdekaan, yaitu pada tahun 1957 sampai 1970. Pemikiran tokoh. Di sini saya mengambil tokoh Allahyarham Ustadz Abu Bakar Al-Baqir, di mana pemikiran Abu Bakar Al-Baqir yaitu menunjukkan bahwa suatu pembaruan yang dia miliki yaitu hampir sama dengan Syekh Junaid Tola. Beliau membangunkan bidang pendidikan, politik, ekonomi, dan kerja kebajikan. Beliau juga tidak begitu mengambil berat tentang pahaman bermazhab atau tidak bermazhab, yang dimana Syekh Junaid Tola, meskipun beliau menganut pahaman pembaruan dalam bidang akidah dan syariah, namun gerakan islahnya tidak berkonfrontasi dengan pihak Syafi'iyah. Beliau menekankan pembaharuan itu dalam bidang pendidikan. Karya tokoh. Yang pertama yaitu adalah Allahyarham Ustadz Abu Bakar Al-Baqir, di mana beliau mempunyai karya yang berupa peninggalan bersejarah yaitu sekolah agama atau bisa juga disebut sebuah taman pendidikan belajar. Yang kedua adalah tokoh Dr. Moh Asri bin Zainul Abidin, yang dimana beliau mempunyai karya yang berupa sebuah buku peradaban Islami yang muncul di negara Malaysia. Sini saya mengambil tokoh Syekh Abu Bakar Al-Baqir, di mana berkat usaha gigih beliau dan dengan sokongan kuat Haji Abdul Rahman dan tokoh-tokoh muslim tempatan, maka pada tahun 1934 berdirilah sebuah sekolah agama yang mempunyai manhaj baru yang diberi nama Ma'had Al-Ihya Al-Syarif, di mana menggantikan pondok yang sedia ada yang telah dibangunkan dan diuruskan oleh Haji Abdul Rahman. Abu Bakar Al-Baqir telah melakukan pembangunan pendidikan resmi karena telah dia penuhi dengan menumbuhkan Ma'had Al-Ihya Al-Syarif. Beliau telah membangun sebuah sekolah, dan perjuangan beliau pun meliputi bidang politik, di mana beliau mempunyai hubungan yang baik dengan tokoh-tokoh kesatuan Melayu pada masa itu seperti Ibrahim Yaakob dan Dr. Burhanuddin Al-Hilmi. Mungkin hanya itu penjelasan dari saya. Apabila ada kesalahan atau kekurangan, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.